Дін және мемлекет. Конфессияаралық диалог. Дінаралық достық. Деструктивті ағымдармен күрес. Сіз еліміздің дін саласында атқарылып жатқан жұмыстарынан қаншалықты хабардарсыз? Қоғамды радикалсыздандыру. Азаматтарымызды теріс бағыттағы ағымдардың ықпалынан арашалау. Конфессиялар арасында толеранттылықты орнықтыру үшін жасалып жатқан сан тарау іс-шаралардан хабардар болғыңыз келсе, Қазислам ақпараттық танымдық порталын оқыңыз. Қазислам порталы мемлекетіміздің дін саласында жүргізіліп жатқан жұмыстарын насихаттайтын бірден бір интернет ресурс. Бұл портал шынайы ақпараттар, ақжарма сұхбаттар, дәйекті деректер, өзекті бейне материалдар жарияланатын пікір алаңы. Келіңіз, маңызды мәселелерді бірге талқылайық.